Ӏарбой джахӀилият хенахь даим цхьа вовше тӀелеташ, тӀаккха вовшашкара бахамаш схьадохуш, вовшашца къовсам латтош Ӏедал долуш хилла-кх уьш. Церан цхьана байтанчо аьлла байташ ю: «وأحيانا على بكر أخينا إذا لم نجد إلا أخانا». Цхьайолчу хенахь тхайн вешин Бакрана а тӀелатар до оха, тхайн ваша Бакр воцург хилча тӀелатар дан стаг ца карийча. Иштта вовшашца къовсам латтош, къовсам латто бахьана далахь, дацахь, и къовсам вай латто кхиниг валахь, вацахь, вовшашца къовсам латтош Ӏедал долуш, амал йолуш нах ду вай. ТӀаккха вай вовшашца и дӀакхоьхьуш долу, латтош долу къовсамаш ахь шарӀе диллича, цхьа бух болуш ца хуьлу, хийла харцонца наха латтош къовсамаш хуьлу уьш. ТӀаккха хӀара тема цунна цхьа масал ду аьлла хета суна. ХӀара тема байракхах лаьцна хир ю вай. Бусалба динехь хӀара байракх хила еза, важа байракх хила еза. ТӀаккха хӀара байракх, хӀара керист ю, важа тӀагӀут ю бохуш, иштта тӀемаш дӀадаьхьна-кх вай, дуккха а вовшашна юкъахь къовсамаш латтийна вай. ТӀаккха дӀа талла волавелча, хьо бух тӀе хьажа волавелча, и къовсамаш эрна хилар, харц хилар билгал долу хьуна, дуккха а нахана и билгал даьлла, цхьана хенахь и къовсамаш дӀадаьхьна болчу нахана. Иштта, доцца аьлча, байракхех лаьцна къамел дер ду вай. ТӀаккха Аслан хезна валахь, Аслан хьалха вистхуьлуьйтур вара вайна. Аслан хезна вацахь, Рамадан, дош хьоьга дӀало-кх ас. Байракхах лаьцна дийцахьа вайн жима. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Массо а марша а войла, АллахӀ Дала вай вовшахкхетар пайде дойла, дикан дойла. ТӀаккха бусалба дин хаза а ду, цӀена а ду. Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба дин хала лелор дац цхьамма а, ша цу тӀехь эшний бен. Иштта бусалба дин АллахӀ Дала вайна атта а дина, ницкъ кхочург бен тӀе а ца дина. ТӀаккха хӀара байракх мегаш юй, хӀара байракх тагӀут юй бохуш, иштта цхьацца декъаза къамелаш хезар-кх хьалха, жима лахделлий те аьлла. Делахь уггаре чӀогӀа дуьйцуш дерг байракх Ӏаьржа хила еза, тӀехь Делан дош долуш, я Аллаху акбар, я ла илаха иллаллахӀ, иза бусалбанех байракх ю, кхидӀа мел ерг тагӀут байракх ю бохуш, иза бакъ дац, бух болуш дац. Бусалбанех байракх ю-кх бусалба наха хьал мел айбинарг. Бусалбанех байракх ю оцу бусалба наха цу бухахь лелош дерг хьаьжжина. Бен башха яц цунна муьлха бос балахь. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эскарш юккъахь тайп-тайпана байракхаш хилла-кх. Цхьа байракх ца хилла, тайп-тайпана байракхаш хилла. ЦӀе, можа, къорза, тайп-тайпана. ХӀора къамий, къам аьлча хӀора тайпане шен байракх хилла, шен бос болуш. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тагӀуташ ю, дӀаяха, хӀара бос хила беза а ца аьлла, Ӏад дуьтуш хилла. ТӀаккха Халид ибн ал-Валид, вайн массарна вовзаш волу, цо даим лелош хилларг цӀе байракх ю, цӀе бос болуш. ТӀаккха хӀара ю, кхин а яц ала йиш яц-кх вайн. Дика хууш верг АллахӀ ву. Ахьмад, Асланиг дӀало жоп, хаттар. Мегар ду, Рамазан. Аслан, хьо хезехь вуй? ТӀетоха хӀума хилахь, вистхир ву сан, иншаллахӀ. Мегар ду, кер-кера а оьцуш, къамел кер-кера а оьцуш, дӀавала, иншаллахӀ. Аслан, хезехь вуй хьо? ХӀаъ, хезаш ву. АллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ, ва баӀд. ТӀаккха оцу байракх хьокъехь дерг бес-бесар кхетамаш, бес-бесар агӀонаш хуьлу цунах. Ткъа и дерриге вай дерзийча, пайхамар суннате, пайхамар дахаре, цо лелийначуьнга, цуьнан асхьабаш юкъахь леллачуьнга вай диллича, цу тӀехь кхетам ца хила, кхетам, ца кхетам дӀанисбала, цу тӀехь чекхдалар дерриге. Пайхамар суннате хӀума диллар аьлча, хийламо цхьацца долу хӀуманаш тӀехь дуьллу и пайхамар суннате. Масала, цхьа ламаз хуьлу иза, я цхьа марха, иштта цхьа цу тайпа дерш. Эцу пайхамар суннатехь ца дахь, цо деш дерг, кхечо деш дерг бидӀат ду олуш. Ткъа и пайхамар суннате и диллара, декъа ламаз, мархи тӀехь чекхдала дезаш ма дац, я чекхдолуш дац, иштта кхидӀа мел долчу хӀуманна тӀехь а хила дезаш ду и пайхамар суннате диллар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа цу байракх хьокъехь дерг аьлча, пайхамар суннатехь я пайхамар дахарехь муха лелла, муха хилла хьал вай цуьнга хьаьвсича, вайн юкъахь лелаш болу цкъа кхетам аьлча, хӀинца цхьана хенахь и кхетам алсам хиллехьа, тахана и кхетам дукхачаьргара дӀабаьлла бац иза, дӀатийна и балахьа. Кхетам муха бу вайн юкъахь, кегийрхошна юкъахь лелаш болу? Бусулбанех байракх олий. Бусулбанех байракх. Иштта цуьнан цхьа кеп йолуш, цхьа шен кепара хила езаш аьлла, иштта кхетам лела. Ткъа пайхамар дахаре вай хьаьвсича, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо муьлха байракх лелийна, вай хӀара байракх бусулбанех байракх ю ала, цо муьлха байракх лелийна вай хьаьвсича, пайхамар дахарехь вайна бес-бесара карайо байракхаш. Цхьа байракх ца карайо вайна, даиманна цо лелийна, хӀара байракх ю-кх бусулбанех байракх, бусулбачара лелийна, асхьабаша лелийна, пайхамар лелийна хӀара байракх хилла-кх ала, вай йиш ца юьту вайна, и аьтто ца буьту вайна, бес-бесара цо уьш лелийна хиларца. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийначу байракхех ю Ӏаьржа байракх, амма кӀай сийш долуш. КӀай сийш долуш. КӀарул Ӏаьржа яцара иза, кӀай сийш долуш. Мин намира, аьлла деана ду хьадисехь. Иза ерриге Ӏаьржа йоцуша, кӀай сийш долуш яра. Иштта цо лелийначу байракхеха кӀай байракх а хилла. Иштта, можа байракх хилла аьлла деана а ду, иза мелла къевсина ду, бух болуш боцуш аьлла Ӏелимнахана юкъахь. ТӀаккха цӀе байракх, пайхамар Макка йоккхуш чу воьдучу хенахь, цхьана тайпано тӀе а догӀий пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта шаьш цу хьайн эскарна коьрте хӀиттахьара, шайга луш йолу байракх цӀийниг лохьара ахь олий. И цӀе байракх а хилла цунна пайхамара эскар юкъахь. Юха Абу Халид баьццара байракх лелийна аьлла а ду. ХӀинца пхиъ бос карий вайна пайхамар лелийна йолу байракхашах бес-бесара. Цхьа цхьанах тера йоцуша бес-бесара. Дин бос бес-бесара болуша пхиъ кепара кеп карайо-кх вайна цу байракхе. ТӀаккха кху юккъара схьа а даьккхина, вай муха олу, хӀара байракх ю исламский байракх, я бусулбанех массеран а хила езаш йолу байракх. ХӀокху хьоло гойту вайна и дерриге, бух болуш ца хилар, нийса къамел ца хилар, пайхамар суннатаца дуьстина, ца хилар. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мелхо и лелийна йолчу кӀай Ӏаьржий вайн цхьа алсам даьржинарг Ӏаьржа байракх хиларна олу-кх ас, Ӏаьржий кӀай байракхий лелаяр диллича, уьш хьадисашкахь пайхамар лелийнарг а, вай цкъа дуьххьара билгал ма-даккхара, и Ӏаьржинарг а муха хилла яра, ерриге Ӏаьржа а йоцуша кӀай сийш долуш юккъехь. Иштта хилла яра. И Ӏаьржа ерг а, юха хилла йолу кӀай ерг а, и хьадисашка хьо хьаьжча, эскарна юкъахь бес-бесара хуьлуш йолу байракхий, эскарна коьрта хьалха йоккхуш йолу байракхий, йоккха башхалла йолуш хӀума ду-кх. И хьалха йоккхуш йолу байракх Макка йоккхуш воьдучу хенахь, Бадру гӀазотехь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла йолу, эскарна хьалха яьккхина йолу байракх кӀай байракх хилла-кх. Цу юкъахьа кхин бос берг Ӏаьржа ерг йолуш хилла, кхин бос берг йолуш хилла. Иштта мелхо а пайхамар шен эскарца, шен асхьабашца цхьаьна араваьлча, Аус тайпангахь шен байракх, Хазраж тайпангахь шен байракх йолуш а хилла. Амма хӀара бусулбанех яц, я шу нах боькъуш ду, я шу дӀакъаьсташ ду, я цхьаъ хила еза байракх бохуш дерг, и дерриге ца лелла-кх пайхамар суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан асхьабашна юкъахь а. ТӀаккха и цхьаъ дара, шолгӀа и байракх Ӏаьржа байракх хила еза бохуш дерг. Вай схьаэцча, вай билгал ма-даккхара, пайхамар хилла йолчу байракхех яра и Ӏаьржаниг а, делахь муха яра иза, кӀай сийш долуш яра. ТӀеяздина хӀун дара цуьнан, цхьа а хӀума дацара-кх. Цхьа а хӀума дацара цу байракх тӀеяздина, цхьа а Делан цӀе, я ла илаха иллаллах, я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мухӀар санна тӀетоьхна, и Мухьаммад Расулуллах аьлларг, и дерриге дацара. И ду бохуш, ла илаха иллаллах дара бохуш, цуьнан байракх тӀехь шахӀадат дара бохуш даьхкина долу хьадисаш дерриге даӀиф хьадисаш ду. Абу Хьайян олучо и юкъахь волуш даьхкина ду и дерриге хьадисаш. Ткъа иза шен хьадис къобал ца деш хилла ву. Цуьнан хьадис къобал ца дар бахьана хӀун дара, цо и хьадисаш бес-бесара агӀо дийцина. Цкъа пайхамарера дуьйцу, юха уьш цкъа Ӏаьржа яра иза олий дуьйцу, юха вуьшта яра иза олий дуьйцу, и кегаделла цуьнан. Оцу кепара хьадис кегаделла, хьадис дийцинчуьнгара бес-бесара цо хӀара цхьа хьадис дуьйцучу хенахь, цкъа догахь цхьана кепара, юха кхечу хенахь вукху кепара цо дуьйцуш дийцинчу, цуьнан кегаделла и хьадис, цуьнан билгалдерг дагадогӀуш дац цунах олий, и хьадис даӀиф лоруш ду. Иштта долчу хьадисех ду и даьхкина долу, и тӀехь ла илаха иллаллах дара бохуш даьхкина долу хьадисаш. Ткъа иза и хьадисаш оцу кхаа-диъ жайни чохь даьхкина ду и хьадисаш, хӀинца уьш муьлха жайнеш дара коьрте ца догӀу суна. Оцу массарна чохь хӀара Абу Хьайян юкъахь волуш, цуьнан зӀе юкъахь хӀара Абу Хьайян волуш даьхкина ду. Ткъа и хьадис кхечу зӀеца деана, амма цу зӀе юкъахь цхьа кхин верг ву даӀиф волуш, хьадис къобал ца деш шегара, имам Бухарис а ша цуьнгара хьадис схьа ца оьцу аьлла. Цуьнан цӀе коьрте ца йогӀу суна. Доцца аьлча, и пайхамар байракх тӀехь ла илаха иллаллах дар, я кхин муха кепара пайхамара мухӀар санна и дар, и йоза дар цу тӀехь бохуш даьхкина долу. И дерриге Делан цӀе тӀехь хилар дуьйцуш даьхкина долу, и дерриге хьадисаш ду. Цу хьокъехь цуьнан байракх тӀехь цхьа йоза хилла бохуш деана долу дерриге хьадис ду даӀиф. Бух болуш, сахьихь долуш цхьа а хьадис дац цу хьокъехь. Я бух болуш, сахьихь долуш цхьа а хьадис дац, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀарулла Ӏаьржа байракх лелийна аьлла. Я цуьнан байракх тӀехь цхьа а йоза хилла аьлла. Цхьа а бух болуш хьадис дац. ТӀаккха вай тахана муха олу бусулбанех байракх Ӏаьржа хила еза тӀехь Делан цӀе йолуш, Аллаху акбар хуьлу, ла илаха иллаллах хуьлу, я пайхамар мухӀар санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тоьхна, и Мухьаммад Расулуллах аьлла дешнаш хуьлу, и долуш хила еза вай муха олу, я кхин муха кеппа, и муха олу вай цкъа делахь, цу хьокъехь цхьа а бух болуш деана хьадис ца хилча. ШолгӀа делахь, вай муха олу, и Ӏаьржаниг ца алахь, цхьа кхин кеп хӀоттийна, хӀокху кепара хила еза байракх бусулбанех массерий, хӀокху кепара цхьа байракх хила еза вай муха олу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш цуьнан эскарна юкъахь пхиъ бос вай билгал ма-даккхара лелла хилча цу байракхе. Вуьшта аьлча, бес-бесара пхиъ байракх царна юкъахь лелла хилча, вай тахана цу юкъара цхьаъ схьакъастийна, хӀара ю массерий хила езаш ерг, хӀара хилар бен нийса а дац, хӀара байракх бен бусулбанех лело бакъо яц, кхин дӀайолу байракхаш уьш тӀагӀуташ ю, уьш лелора тӀагӀуталла ду, вай муха олу, мича дин тӀера олу иза, муьлха суннатера олуш ду иза. Иза пайхамар динера я цуьнан суннатера дац, иза билггал ду вайн. ТӀаккха юха цу байракхах кхоло билгалдаккха луург, иза байракх, бусулбанех байракх олий, и къастъяр, иза муьлха хӀуманца хуьлуш ду. Иза цуьнан басе хьожий, я цу тӀедиллина долу суьрте хьожий хуьлуш дац. Бусулбанех байракх, и бусулба нах шайна хаьржина лелош ерг, и ю-кх бусулбанех байракх, и ю-кх бусулба нехан лоруш. Цу байракх бухахь, цу байракх тӀехьа лелош дерг хӀун ду хьожий лоруш ю иза, и бусулбанех ларахь иза, я керстанех ларахь иза. Керстанах айбина, цу тӀехьа шайн керстаналла лелош, цу керстанах хьалхаяьккхина еллахь и керстанех байракх ю иза, бусулба нах хьалхаяьккхина, цу тӀехьа лелош шайн дин долуш, цу тӀехьа бусулба нах болуш елахь, бусулбанех байракх ю-кх иза. Пайхамар, кхин хӀун доккха масал дезара вайна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана пайхамарна тӀаьхьахӀиттина долу цхьана эскарехь, цхьана пайхамарна тӀаьхьахӀоттина долу цхьана эскарехь, цхьана гӀазоте арабевллачехь, ши тайпа, ва ши тайпа далахь цхьа эскар, цхьана шахьарера бехаш нах а, цхьа вежарий ма бара хӀорш. Балахь хӀума дац, хӀо Овсигахь шен байракх ю, Хазражангахь шен байракх ю-кх. Тайпанаш бес-бесара хилар бен, кхин хӀума а доцуш, цхьана шахьарехь бехаш бу уьш, цхьа пайхамар асхьабаш бу уьш, вежарий бу уьш, кхин хилур боцчу кепара чӀогӀа вежаралла лардан а, лело а хууш. ТӀаккха цхьана пайхамарна тӀаьхьахӀоттина, цхьана гӀазоте бахана а бу хӀорш. ДогӀанаш селхана цхьана гӀазоте боьлхуш, цара цхьа байракх яьхьна хӀорш, кхана кхечу гӀазоте боьлхуш, кхара кхиниг яьхьна. Иштта хилла а дац. Цхьана гӀазоте, цхьана дийнахь арабевлла болу асхьабашкахьа, хӀокхахь шайн байракх, хӀокху дехьа хьо хьаьжча, вукхаьргахь шайн байракх ю. ТӀаккха хӀинца ас дерриге хьоло вайна гойтуш дерг хӀун ду? И байракх бохуш долчу хӀуманах бусулби, керсти, хӀара тӀагӀуталли, хӀара иштта хила езий, хӀара вуьшта хӀунда юй бохуш, оцу хӀуманах тийсадалара, оцу хӀуманах тийсалуш, вовшийн вежаралла дохадар, вовшийн тӀагӀуталла бахар, вовшийн и хьукманаш дарра, иза бусулба дин ца хилар, и бусулба динера и ца хилар, и пайхамар суннат, и асхьабийн некъ и ца хилар. Царна юкъахь и байракх бохуш дерг муха лелла цара, мел вуьшта делаш и коьрта хӀума и хиллехь, чӀогӀа тӀемехь, пачхьалкхана хӀинца и ма-хиллара. Амма и бес-бесара хилар агӀор, тахана цхьаъ ю, кхана кхин ю хуьлийла иза, я хӀокхахь цхьа бос бу, кхана кхин бос бу хуьлийла иза, я цхьана эскар юкъахь цхьаъ а, шиъ а хуьлийла иза. Оцу кепара дерг, и дерриге мел атта лелла царна юкъахь, и билгал долу-кх вайн кху дерригенца. ТӀаккха кхин тӀе вай дӀахьуьйсучу бусулбанех тарихе вай хьовсича, шен яхаллица бусулбанех мел пачхьалкхаш хийцаелла. ХӀара тахана йолу зама тӀекхаччалца дӀаяханчу заманашкахьа мел пачхьалкхаш хийцаелла, оцу заманашкахьа мел Ӏелам нах чекхбевлла. И бусулбанех пачхьалкхаш йолуш, цу бусулбанех пачхьалкхаш бухахь, вуьшта аьлча, цу бусулбанех халифат йолчу хенашкахьа, церан цу пачхьалкхашкахь мел Ӏелам нах болуш дӀаяхана и заманаш. Ткъа ахь хаттар хӀоттадехьа, цу бусулбанех хилла йолу Умавия, Ӏаббасия ва Довлатул Мурабитин, дуккха дӀа, муваххьидин, хилла йолу оцу дуккха пачхьалкхаш юкъахьа, шай-шай бес-бесара байракхаш лелийна-кх цара. Амма ахь тарихехь цхьа меттиг балабе, цу заманашкахь хилла болчу Ӏелам нахах цхьана Ӏелам стаго, хӀара байракх нийса яц, хӀара бусулбанех байракх яц, я хӀара тӀагӀутский байракх ю, байракх я иштта хила ца еза, вуьшта хила еза аьлла, байракхах цхьаъ тасавелла, цхьаммо Ӏоттар йина, цу тӀехула вежаралла доьхна, цу тӀехула байракх къийсина, хӀара иштта хила еза, вуьшта хила еза аьлла дош аьлла, ахь цхьа меттиг балабе. Цкъа а карор бац хьуна цу тайпа ерг. А тахана вай замангахь карабо и меттиг, и хьал а хӀутту, хӀунда аьлча Ӏилманах вай гена девллан дела. Вай Ӏилма дерриге шайх Гоглино гайтинарг ду кхин сов, цу чохь гойтуш долчул а сов дерг и доцуш хьал вайна хӀоьттиний дела, вайна и бес-бесара цакхетамаш а хӀуьтту, цу цакхетамаш тӀера вежаралла а духу, цу вежаралла дохар тӀера вовшийн мостагӀий хуьлий дӀа а хӀуьтту. А мича тӀера ду хӀара дерриге а? Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мигина долу хӀума и ца мигаш, и къуьйсуш хилла-кх. Ва муха пайхамарна мигина долу, цуьнан асхьабашна мигина долу, цу пайхамарна а, цу асхьабашна а юкъахь лелла долу хӀума, хӀан-хӀа, хӀара хила йиш йолуш хӀума дацара. Цу тӀехула делара и цхьа гӀеххьа хӀума къевсина, цхьа доккха хилла. Амма и долалушшехь, и къевсинчу тӀера цхьа хилла а доцуш, хӀара иштта доккха ду, хӀара хила йиш йолуш дац, хӀара бусулбанех хила йиш йолуш дац, хӀокху кепара бен. ХӀокху кепара бен бусулбанех хуьлуш а дац иза. Ишттаниг хила дезаш ду, кхидӀа дерг дерриге керстаналла, тӀагӀуталла ду бохуш, оцу кепара даккхий хьукманаш тӀера доладелла-кх, долалушшехь дӀа. И дерриге цундела и Ӏилма ца хилар, цу Ӏилманах гена довлар бен кхин бахьана дац цу хӀуманна. Кхин цхьа а бахьана дац цу хӀуманна, цу Ӏилма бохуш долчу некъах букъ тоьхна, вай я ас деккъа цхьа элира бахарш, ши шайх гогли чу дирзина, цигара хьадуьйцург бен къобал ца деш, я цигара хьадуьйцург бен довза ца девзаш, деш хьукманаша, лелош мостагӀаллаша, дохош вежараллаша, уьш хилар бахьана бен, кхин бахьана дац. Цундела и пайхамар суннате дерзара и мохь цу хӀуманна тӀехь хила дезаш ду иза, и деккъа цхьа деш долчу Ӏибадатехь, деш долу вуьшта аьлча, ламаз-мархех хила Ӏа дезаш дац иза, мелхо кхидӀа долу дерриге хӀуманна тӀехь хила дезаш ду. И кхидӀа долу хӀуманаш тӀехь ма мелхо коьртох хуьлу иза пайхамар суннате верзар. Цо муха лелийна вай хьовсар. ХӀунда аьлча ламаз-мархангахь цхьа бидӀат дина волчу стагаца оццул боккха тӀом, оццул даккхий хьукманаш ца хуьлу цу нахана тӀедиссош. Я оццул боккха тӀом, оццул вежаралла дохар ца хуьлу, цу тайпа хӀума гӀалатло шегара яьллачун царний хила дезаш а дацара иза. Амма хӀокху тайпа долчунгахьа оццул а шен мах хадийна бусалба дино доцуш долу кху байракхах санна дерг, масала, схьалаьцча, кху тӀехь деш долу хьукманаш даккхий хьукманаш ду. ХӀунда ю хьан хӀара байракх олий, цхьа муьлхха юьхьар верза я, ас байракх тӀе олу, цунна такфир деш, и тӀагӀуталла лоруш, и байракх тӀагӀуталла лоруш, цу байракх бухахь кхелхинарг, цуьнан хьукма а тӀагӀуталла, керстаналла а деш. Ва хӀара байракх ду, хӀара кӀади ду. ХӀокхунах доьзна хӀума а дац, хӀокху кӀадех, хӀара кӀади бухахь кхелхинера аьлла, керстаналла а хьукма а деш. А мичара миша эш ду, миша тӀера дуьстина, миша пайхамар бух тӀера, пайхамар дийцинчу, лелийначу тӀера, мичахь бу цо дерригенна бух, и боцуш бу. Мичахь лелийна пайхамара, хӀара ю шун бусалбанех байракх хила езаш аьлла, цо аларам вай дуьйцур дац. Ала метте ца аьллера, цо лела мукъане йинехьара. Дерриге дахарехь цо лелийна цхьа байракх мукъане елхьара, тӀаккха жимма тасабала хӀума хила а магара, хӀинца хӀорш ца кхетта нийса эр дара вай тӀаккха-м. ХӀорш нийса ца кхетта, пайхамар даиман лелийна хилча, и лело еза бохург ма дацара иза, делахь хӀорш иштта и лело еза бохург ду моьттуш кхетта эр дара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и аьлла ца хилар совнах, цо даиман лелийна цхьа байракх а ца хилча, мичара баьлла хӀара кхетам тӀаккха? Мичара баьлла, хӀунда бу и кхетам тӀаккха? Цу кепара кхетам хӀунда лела? ХӀунда бусалба стаг, цу пайхамар суннатан тӀехь вогӀуш ву ша бохуш волу стага, ойла хӀунда ца йо, цхьа жимма юха хӀунда ца волу ванаха, хӀара массо а бусалбанех хила езаш хӀара байракх ю бахахь, тӀаккха цу байракх бухахь, и йоцуш кхин йолу байракх бухахь кхелхинарг, и керста а хуьлуш, хьал далахь, оццул доккха хӀума хӀара далахь, пайхамар иштта билгалъяьккхина ю хӀара байракх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я цуьнан асхьабаш лелийна ю иза, я пайхамар билгалъяьккхина дешнаш царна билгал ца яьккхинехь, шен лелаярца цо билгалъяьккхина мукъана ю иза. А цхьа хаттар кхолладала ца деза, стаг ца кхетам-м хила йиш ю эр дара вай. Амма цу ца кхетаманна цхьа хаттар стаг и ца кхетта волчо ша-шена хӀотто ца деза. ХӀара мичара ду? ХӀоккхул доккха хьукам ахь мичара до? Хьуна еза иза, и хьуна езаш йолу байракх яцара аьлла наха лелоша, ахь царна тӀе керстаналла а доссош, тӀагӀуталла а доссош хьукам ахь мичара до? Мича бух тӀера ду? Бац цхьа а бух. И бу-кх вайна юкъахьа лелаш болу дуккха ца кхетамаша, иштта хьан теллеш кегийча, шен лаца цхьанна кепара динехь цхьа а бух боцуш долу хӀуманаш тӀера оццул даккхий хьукманаш деш. ТӀаккха, ткъа и байракха юха цу тӀеяздина долу йоза царний лоруш яц и бусулба хилар, керста хилари. И цу тӀе йоза-м, масала, шиӀиш, шиӀи байракх, Иранний байракх, Аллаху акбар ду церан тӀехь, долуш ю церан байракх. ХӀун хӀинца, цара цу тӀе Делан цӀе яздинера аьлла, церан байракх чӀогӀа хуьлуш, я нийсонан байракх хуьлуш ду иза, я бусулбанех байракх хуьлуш ю иза. Яц, цундела ас тӀеяздина долу йозий, цу тӀедуьллуш долу суртах доьзна цхьа а хӀума дац. Вуьшта аьлча, сурт, са долчу хӀуманна сурт далахь, иза мегаш дац, иза нийса ду бохург дац вай, и мегаш ца хилар ша хӀума ду, амма цу тӀехь са долу Аслан, хьо хезаш вац хьуна. Рамадан, хьо хезий? Хезий? А, хӀинца хеза хьуна. ХӀара тоьар ду олий, дӀасецна цунна са. А, вист хилла дийа ханна. А, дукха хан яцара юкъара хадда. И са долу хӀума, оцу тӀехь са долу хӀума сурт хилар, и гӀош варкъа. Аха. Са долу хӀуманна сурт, иза мегаш доций, иза девзаш ду вайна, са долу хӀуманна тӀехь сурт хилар, иза нийса дац, амма и са долу хӀума яра аьлла, байракхах тӀагӀутский я кафирский байракх хуьлуш яц. Я тӀехь Делан цӀе яра аьлла, и исламский байракх хуьлуш яц. Масала вай аьлча, масала дукха Иранни байракх тахана а цхьана тӀехь Делан цӀе йолуш ю-кх. Амма цу тӀехь Делан цӀе яра аьлла, хӀун нисделла, хӀун бусулбанех байракх ю иза, я хӀун нийсонан байракх ю иза, масала. Ткъа тӀехь сурт долчунца вай дустахь, Салахьуддин Айюби хьан ца вевза вайна, и Къудс схьадаьккхина, цу керста нахана тӀехь дечиг даьккхина волу Салахьуддин Айюби байракх тӀехь олхазар сурт хилла-кх. Мегаш дацара и сурт, амма хилла-кх и цу тӀехь. ХӀинца и цу тӀехь сурт долуш яра иза аьлла, Салахьуддинца лелийнарг тӀе сиза хьакха вай. И тӀагӀутал дара, я тӀагӀут байракх яра цуьнгахь ерг, тӀагӀут байракх юкъахь кӀелахь дӀакхелхина уьш ала вай. Цундела дац цу тайпа долу хӀуманаш дерриге, уьш вайна, вай нахана аьлла декъа, вай нахана тӀехь лаьттина лазам бацара, и болуш болу лазам а Ӏилмангара схьабаьлла, цхьа цакхетам тӀера хӀума дац иза, иштта и Ӏилманга ца хьош, болийна болу цакхетамаш тӀера хилла болу лазам бу-кх иза. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Дела реза хуьлда, Аслан, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. Ӏали, вистхуьлий, Рамадан, тӀетуху хӀума дуй? Байракх хӀокху вай заманахь къаьстина цхьа къоман юьхь ю-кх иза. Ахь цхьана къоман байракх хьаэцна, цу тӀе когаш тохахь, ваьлла-кх хьо, дерриге къам хьуна дуьхьал дер ду. Цундела шен байракх ларъян еза-кх, и сий дан деза, къаьстина гӀазотехь айина мостагӀчун дуьхьал литтина байракх. ТӀаккха Делан дош цу тӀехь, байракх тӀехь хила деза бохуш дерг, иза байракх охьакхуссуш хуьлу, масалан, охьакхуссу иза мичча а, тӀаккха мостагӀчун дуьхьал хьо нисвелча, цхьана агӀо церан кара йодахь, вайна видеош тӀехь гина ду-кх иза, цара сийсаз йо иза. И Делан йоза дуй цу тӀехь хилча, цундела и ларъян дезаш ду-кх, и Делан йоза ду-кх цу тӀехь. Ца хилийта, дина, и ца хилийта хьажа везаш ву-кх. ГӀоли дерг ду-кх иза, байракх тӀехь Делан йоза ца хилар. Ваьлла хьуна, Ахьмад. Мегар ду, Рамадан, Дала диканца бекхам бойла, дика тидам байтина ахь цунна. ТӀаккха и байракх, ша байракх оцу цхьа кӀадин кийсак бен яц, делахь цуьнан мах цуьнан бухахь долчуьнга хьаьжжина бу аьлла. Иштта кхета кхо цуьнех. Нагахь бусулбачу наха айина, гӀазотехь дӀакхехьна байракх елахь, тӀаккха мах болуш байракх ю иза. Нагахь бухахь дерг АллахӀ реза воцуш, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъа тӀера галдаьлларг цу байракх бухахь далахь, тӀаккха сий доцуш, мах боцуш байракх ю иза. ТӀаккха Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла йолу ши байракх хьийхира-кх Ӏадлан. Хьадисашкахь цхьаннех ар-рая, вукхунех ал-ливаъ аьлла еана ю-кх и шиъ. Ал-ливаъ бохуш ерг иза коьрта байракх ю аьлла-кх Ӏелимчу наха. ТӀом болочу хенахь я тӀом боьдучу хенахь оцу куьйгалхочун четар хьалха дӀахӀоттош хилла иза, ал-ливаъ олуш ерг. Ар-рая олуш ерг оцу куьйгалхочо, паччахьо, хӀинца Элчан заман чохь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тӀом, оцу тӀаман ша хьалхавоккхуш волу стаге дӀакховдош хилла и рая, Ӏаьржаниг. ТӀаккха цуьнан Ӏаьржа хилар Ӏадлан билгал ма-даккхара, юккъехь кӀай сийш долуш, намира боху, намир и тигар ду-кх иза. ТӀаккха намира аьлча цуьнан бос, тигар, и бос ма бу, цхьа бос бу цуьнан юккъехь сийш долуш, иштта Ӏаьржа а йолуш, юккъехь кӀай сийш долуш хилла-кх Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и байракх. Делахь коьрта байракх иза кӀай хилла. ТӀаккха и байракхаш Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, заман чохь, тӀаьхьа тӀеяьккхина йолчу заман чохь и байракхаш лелор дукха йолчу меттехь, дукха долчу хьолехь тӀемашкахь нислуш хилла-кх, тӀемашкахь оцу байракхашка нах хьашт бу. ТӀаккха муьлхха а эскарна шен куьйгалхо мичахь ву хаа деза, тӀаккха шена хьалхаваьлларг мичахь ву хаа деза, и байракх охьайоьжучу эскарна эшам болуш цу заманашкахь чӀогӀа кхераме меттиг дӀалаьцна хилла-кх и байракхаш. Элчан заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта и ши байракх коьрта лелла, тӀаккха цул сов цӀе байракх Элчано йихкина меттиг бу, тӀаккха Халид, масалан, цӀениг, баьццарниг лелийна меттиг бу. Виъ халифа волчу заман чохь церан а цхьа дукхах йолу лелаш йолу байракхаш, и кӀай, Ӏаьржа ши байракх хилла. Юха цул тӀаьхьа Умавийн пачхьалкх кхоллаелча, цара кӀай байракх лелийна. ТӀехь яздина хӀумма а доцуш, шулура кӀай байракх лелийна. Цул тӀаьхьа Ӏаббасийн хилафат кхоллаелча, цара кӀолура Ӏаьржа байракх лелийна, тӀехь яздина хӀумма а доцуш. Цул тӀаьхьа хӀара Фатимиюни пачхьалкх, Мисрехь шиӀийн пачхьалкх кхоллаелча, церан баьццара хилла. Юха Ӏуьйла Андалусехь Умавиюни хилафат юханехь кхоллаелча, церан баьццара хилла. Ӏусман хилафат байракх иза цӀе хилла тӀехь беца а долуш. ТӀаккха муваххьидуни, цу галцаваьлла муваххьидуни байракх иза шулура кӀай хилла, тӀехь яздина цунна «Ла гӀалиба иллаллахӀ» аьлла, и дешнаш хилла. Иштта хӀо тарихе хьаьжча, тӀаккха асхьабийн, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахаре хьаьжча, къаьсттина хӀара бусалба байракх ю, кхераш ерриш керист байракхаш ю аьлла, оцу байракхаца йолу юкъаметтиг церан иштта ца хилла. ТӀаккха юха а тӀаккха и байракх цхьа кӀади кийсак бен яц иза, цуьнан мах цунна бухахь долчуьнга хьаьжжина хуьлуш бу, цуьнан сий цунна бухахь долчуьнга хьаьжжина хуьлуш бу. Бусалбачу наха айина байракх елахь, бусалба дин дӀахӀоттош байракх елахь, тӀаккха сий дан, ларам бан безаш байракх ю иза. Нагахь санна бухахь керисталла а, тӀаккха мунепакъалла а цунна далахь, тӀаккха сийсаза байракх ю иза. Дика хууш верг АллахӀ ву. Цул сов, цу заман чохь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаьржа байракх айяран маьӀна хӀун дара, я кӀайниг айяран маьӀна хӀун дара аьлча, оцу тарих Ӏилманчаша, цу заман чохь байракхе хилла долу и беснаш дац, церан маьӀна хууш дац олий, иштта олу царна, вай заман чохь хӀора беса а цхьа маьӀна долуш, цхьа маьӀна доккху наха, цхьа маьӀнан тӀетевжина хӀоттабо, и бос а хӀоттабочун делахь, заман чохь и оцу бесний маьӀна кхин башха коьрта ца хилла-кх царна. ТӀаккха кӀай байракх, хӀинца вай заман чохь санна, машар бечу хенахь а лелош хилла цара, цул сов тӀамехь лелош хилла иза, тӀамехь лелаярий терра машар бечу хенахь а лелош хилла. Амма машар бечу хенахь вахьа юхуьйтуш хилла иза. Вай заман чохь кӀай байракх хьалаайо, цара муххале кӀайниг вахьа яхийтар и машаран маьӀна хилла. А вуьшта кӀайниг хьалаайича, тӀаккха и тӀом дӀабоьдуш хиларан маьӀна ду цуьнан. Иштта и башло хилла кӀай байракх тӀехь. А вуьшта бесний тахана вай заман чохь санна, оцу бесний маьӀна коьрта хеташ ца хилла-кх царна, оцу бесний маьӀнаш дохуш ца хилла, дика хууш верг АллахӀ ву. Тахана вай заман чохь ма оцу хӀора беса а шен маьӀна ду. ТӀаккха оцу Ӏаьрбой пачхьалкхашка хьаьжча, Миср, Иордани, тӀаккха Ливи, оцу агӀор йолу ингалс пачхьалкх куьйга кӀелахь хилла йолу. Оцу пачхьалкхашка хьаьжча, оцу байракхий массеран а беснаш цӀей, баьццарий, тӀаккха Ӏаьржий, кӀай оцу юккъехь карадо вайна. ТӀаккха и беснаш цара схьаэцаран бахьана а хӀун ду? ХӀара Ӏайну Джалут тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа Софиюддин бохуш волчу цхьана байтанчо, Ӏаьрбой хьастош, шайн къам хьастош аьлла цхьа байт ю цуьнан. إنا لقوم أبت أخلاقنا شرفا أن نبدي بالأذى من ليس يؤذينا. ТӀаккха иштта къам ду тхо, тхан сийлахь долчу гӀиллакхаш тхуна ца магадо, тхайна зе ца динчунна зе дан. بيض صنائعنا، سود وقائعنا، خضر مرابعنا، حمر مواضينا. ТӀаккха тхан гӀиллакхаш кӀай ду, серла ду, тхан тӀемаш Ӏаьржа ду, оха, тӀемаш буьрса ду, оха, тхан аренаш баьццара ю, тхан тарраш цӀе ду. لا يظهر العجز منا دون نيل منى ولو رأينا المنايا في أمانينا. ТӀаккха гӀорасиз хуьлий тхайна дезачунна, тхайн лаамна тӀе ца кхочуш ма ца дуьсу тхо, тхайн лаамашкахь Ӏожаллаш тхуна гуш елахь. Аьлла, и цхьана дешнаш ду цуьнан, еха байташ ю кхаьчо аьлла. Ткъа оцу тӀетевжина, Ӏаьрбоша и беснаш схьаэцна. КӀай, шайн гӀиллакхаш хаза ду, дика ду. тӀаккха Ӏаьржа тӀемаш буьрса деш ду шаьш, баьццара аренаш баьццара ю шайн, цӀен тарраш цӀен ду шайн аьлла. Иштта юьхьанца, иштта и маьӀна долуш схьаэцна беснаш тахана дуккха а Ӏаьрбойн пачхьалкхашна тӀехь лелаш ду. ТӀаккха иштта хӀора къам тахана, цуьнан байракх беснаша цхьа маьӀнаш гойтуш хуьлу-кх цуьнан. Ну, муха далахь, байракх цӀе ялахь, можа ялахь, Ӏаьржа ялахь, бен дац, коьртаниг цу бухахь дерг сийлахь далахь, байракх сий ду, цу бухахь дерг сийсаз далахь, байракх сий доцуш ю. ТӀаккха дика хууш верг АллахӀ ву. Юха тӀаккха юьхьанца аса хьаха ма-дарра, хӀара тема чӀогӀа дика масал ду. ТӀаккха цхьа шарӀехь тӀетовжа бахьана а доцуш, вай вовшашца къийса дала вай доккхуш долу бахьана, тӀаккха вовшашца вай вежаралла хедадар, вай шарӀе дирзинчул тӀаьхьа цу меттехь дӀабер болу къовсам бу, делахь жахӀил нах вайн тӀехь тоьлла хиларе терра, тӀаккха мутаӀеламаша ала дезачохь гӀарч аьлла дош дӀаолуш ца хиларе терра дуккха а йолчу меттехь, тӀаккха хийла нахех, озалой нехашех бӀаьрг бадарна кхоьрий шена гондахьа болчу нахана юккъехьа шен цӀе вахьйожарх кхоьруш хийла мутаӀеламаш юхабуьйлуш меттигаш ю. ТӀаккха мутаӀеламаш Ӏад-Ӏаре терра, жахӀил нах шайна луъург дуьйцуш леларе терра, хӀара санна йолу теманаш тӀехула дуккха а къовсамаш хуьлу, вежараллаш хеда. ТӀаккха дуккха а ца дича мегар долу тӀемаш до. ШарӀе хӀара диллича, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахаре хьо хьаьжча, асхьабийн дахаре хьаьжча, исламан тарихе хьо хьаьжча, цхьа вай къийсадала, вай вежаралла, вайна юкъера вежаралла хедо, юккъехь гамо, цабезам хьагӀ кхолла бахьана ца хилар гуш ду-кх вайна. ХӀара цу белхан дика масал ду, хӀара санна йолу теманаш тахана а вайн юкъехь дуккха а лелаш ю, вай шарӀе и теманаш ехкинчул тӀаьхьа вайн юкъера къовсам дӀабер болуш, тӀаккха цакхетам дӀабер болуш, жахӀил нах Ӏадда а Ӏийна, хуучара шарӀе йиллаш бохург ду-кх сан. Ткъа жахӀил нах мохь бетташ мел бу ма, царна барт тӀедахка а, я хӀума шарӀе дерзо, я шарӀе ладогӀа а аьттонаш ца хуьлу, я меттиг ца хуьлу. Цундела мутаӀеламашна тӀехь доккха жоьпалла ду, декхар ду, хӀара санна цхьа тӀетовжа шарӀехь меттиг а боцуш, вай дӀахьош долу къовсамаш совцо, тӀаккха цу тӀехь шайга хьегалучу агӀор къахьега дика хууш верг АллахӀ ву, ван валарна вайн тӀера довла. Абу Малик. Абу Малик, го суна чу ваьлла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ахьмад, АллахӀ диканца бекхам бойла шуна, вежарий, ас чӀогӀа дика а элира, кхин хӀара аьлла, тӀетоха хӀумма а ца дуьтуш. АллахӀ реза хила, АллахӀ диканца бекхам бойла. Дела реза массарна а хила, Абу Малик. Дош ала лууш верг вистхила, нагахь санна и ала хӀума дацахь, тӀаккха кху тӀехь дӀадержор ду вай. Ахьмад, и жахӀил нахана аьлча дагадеа-кх, и байракх жахӀил нахана горгам, цара ма-аллара, горгам хуьлу и байракх къонахошна, сий а хуьлу-кх иза, шен къоман сий аьлла. ТӀаккха и байракх цхьа дай дан гӀерташ, цхьа пайда боцуш даккха гӀерташ къамелаш а хуьлу-кх жахӀил нехан. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Муъта гӀазоте бохуьйтучу хенахь, Зайд ибн Хьарис ву шун коьртехь аьлла, и амир хӀоттийра цо. И дӀакхалхахь ЖаӀфар ибн Абу ТӀалиб ву аьлла. ЖаӀфара Ӏели ваша ву, турпал Ӏели. ЖаӀфар дӀакхалхахь Ӏабдуллахь ибн Равахьа ву аьлла. И кхоъ дӀакхалхахь эмираш бу аьлла, иштта Муъта гӀазоте дӀахьовсийра-кх Элчано уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, румашна дуьхьал. ТӀаккха 3000 вара уьш, царна дуьхьал баьхкина болу керста нах 200 эзар вара. ТӀаккха цу гӀазотехь Зайд ибн Хьарис дӀакхелхча, и байракх юьйжира-кх церан. И байракх йоьжначу хенахь ЖаӀфарс хьалайбира иза. И ЖаӀфарс и байракх хьалайбинчу хенахь, и байракх хьаьнга луш а ца хилла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу байракхийн мах хуучун, и охьайоьжча хуьлуш долчун мах буй, и хуучун. Доцца аьлча, къонахчун бен луш ца хилла-кх байракх дӀа. ХӀунда аьлча и йоьжча эскара дог-ойла юзуш хилла. ТӀаккха оцу гӀазот юккъехь оцу тӀеман майданахь и шайн байракх лаьтташ хилча, дог-ойла айлуш хилла-кх церан. ТӀаккха Зайд ибн Хьарис дӀакхелхара, ЖаӀфарс схьаийцара и байракх. Байракх хьаэцна цхьана куьйгахь и байракх йолуш, вукху куьйгахь шен тур долуш леттачу хенахьа, и байракх егуй, цунна тӀебоьлхуш хилла-кх и мостагӀий, и байракх йоже гӀерташ. ЧӀогӀа ницкъ беш хилла-кх цара, егги шайн Ӏалашо дукха ега, оцу байракхана тӀейогӀуьйтуш. И йожа а йина, дог-ойла йоже гӀерташ. ДӀасахьаьжча и байракх гуш ца хилча, дог-ойла йожуш хилла. Цундела ЖаӀфарна тӀебирзина хилла уьш, и байракх карахь йолуш йолу куьг даьккхина-кх цунна. И куьг даьккхинчу хенахь, латалур вац ша аьлла ца Ӏаш, и байракх латтархьама, шен тур вахьа а диллина, и байракх схьалаьцна-кх цо шен цхьана куьйгаца. И шолгӀа куьг даьккхича ца Ӏийна-кх иза. Шиъ куьг шен даьккхича, шен юьхкуш царна хьалаьцна латтош хилла-кх цо иза. Шен мужахӀидийн дог-ойла ца йожийта гӀерташ. ТӀаккха, доцца аьлча, дукха чевнаш йина хилла-кх цунна. Массо а агӀор шайн карахь мел ерг тӀе а тоьхна, дӀакхелхина-кх ЖаӀфар. Цул тӀаьхьа Ӏабдулла ибн Равахьас хьаэцна, Ӏабдулла ибн Равахьа дӀакхелхина, цул тӀаьхьа Халида схьа а оьций и байракх, иштта толамехь бу ала мегар ду-кх уьш, толамехь болуш. ЦӀа доьрзу-кх уьш. Иштта меттиг ю-кх байракхийн. Ала гӀерташ ду-кх вайн. Дела реза хуьлийла вайна. Нийса ду, Рамазан, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. Аслан, хьо хаза вуй? Вуьшта хуьлу хьо? Кхин хӀумма дац, Ахьмад. Дазе. Дика ду. Ӏали ма го суна чу, Ӏали. Мегар ду, вежарий, тӀаккха кхин вистхуьлуш стаг вацахь, кху тӀехь дӀадерзадо вай. АллахӀ Дала бастан цхьаъ бойла, АллахӀ Дала вайн юкъахь долу цакхетамаш, тӀаккха хьаьгнаш, девнаш дӀа а дохуьйла, ша реза волчу некъа тӀехь нисдойла, цу тӀехь дахар кхалхар лойла. Массарна а Дела реза а хила. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. Рамазан, дӀаерза.